ja Transipoolelt siis Richard Aland. Tere! Sinu poolelt supermäng täna, ütleme nii, et üks selle võidu arhitekte siis, et suutsid tõrjetega hoida Kuressaare nulli peal ning ees ründajad suutsid ka lõpuks oma ära teha. Jah, lõpuks sain kätte midagi. On hea meel. Et ma usun, et nemad jah, võibolla siis nagu otsisid ja lükkasid rohkem ja me siis proovisime nõelata ja lõpuks 2-0 ja 3 punkti kõige tähtsam. Kas tuli üllatusena ka, et Kuressaare kuidagi nii vabalt kaitsetest mööda mängis ja tegelikult ju super võimaluse, et Kuressaarel päris palju tekkis neid võimalusi, et kaitseliin nagu päris palju kärises. Jah, eks meil on siin selle hooaja alguses nagu ennegi sellist asja ette tulnud ja eks ma ise siis seda võrd pean kogu aeg rohkem valmis olema. Aga ei ole hullu, ma usun, et mida mäng edasi, seda paremaks asi siin läheb ja hooaeg on veel ju pikkes. Kommunikatsiooni poole pealt ja see, mis siin hooaja alguses rääkida, et mitmes keeles peab juhendama asjad, et hakkab juba käppa tulema, et saab kaitseliini liigutada küll juba kuhu poole vaja ja kui kaugele vaja. Absoluutselt, et selle keelelise poole pealt. Ja eks ta läheb paremaks ja kui sa nagu ju mängid mängijatega koos, õpid rohkem tundma ja kõik see nii-öelda klappi saamine, see võtab nagu natukene aega. Enda enese kindlus ka väravas kindlasti kasvab ja eriti veel selliste mängude pealt, kus nii-öelda siis suudad taga nulli hoida veel eriti, kui vastastel on tegelikult päris palju võimalusi. Jah, absoluutselt olen nõus, et ma usun, et sellise mängu pealt on hea edasi minna. Järgmine mäng peaks teil Pärnuga olema siis. Kindlasti ka muid mõtted ei ole kui 3 punkti järgi minek. Kindlasti. Mõtlen iga mäng on meie eesmärk 3 punkti. Ma ise tunnen, et me võime siin vabalt neid Tallinna suurklubisi ka ammustada. Aga see, et seal Tallinnast nii-öelda siis hetkel nagu suurklubide vastu veel tulemust väga ei tulnud, et see nagu hetkelist mängu või sellist keskendumist nagu väga ei morjendanud või seganud? Ma ei usu, jah. Ma usun, et selle vaade mängus ka, et see, et me lõpus oleks seal mängu nagu tagasi tulnud peaaegu, ma usun, et see asja andis ka nagu seda usku juurde, et on võimalik nende vastu mängida, et sa pead ise olema kogu aeg keskendunud ja küll tuleb. Et pigem ongi praegu see, et natukene kaitseliinis ja asjad nagu paika saada, et siis selle pealt seda fundamenti sinna ette laduma hakata, et ründes väravaid suudate lüüa mingil määral. Jah, ma usun küll, et eks parim rünnak ongi kaitse. Jah, täpselt. Aga aitäh ja edu edaspidiseks. Suur aitäh ja edu teile ka.